Ti napalabas, immanugot met laeng ni Maureen nga agkitada ken Nilo tapno agpasiarda. Pinalubosan ni Ama Tonio tapno makaaliwaksay kano. Kabayatanna, gapu ta nabartek ni Bardo, napilitan ni Nana Sanang a nangited iti 500 iti daytoy. Adda pay laeng iti igid ti baybay, ngem agtibtibbayo ni Maureen. Nakigtot ti lakay iti pannakakitana kadagiti agayan-ayat a nagkuyog. Ket ad-addan ti pungtot ni Ama Tonio idi maammoanna nga agnobio dagitoyen. Nabainan ni Nilo, ket sinarakna ni Bardo a kasta unayen ti bartekna. Inturtured ni Nilo ti napan iti balay da Maureen. Ket ita, papagayam, adtoyen ti tuloy ti makalawas a pakasaritaan a napauluan Saem nga Umukuok. Ditoy dramatayo, Sonata ni Ayat. Each moment of my life. The memory shared together kept that love alive. Nailukat ti tawa iti ngata. Adda ti man-aw. Ni Maureen, agpakitaak. Kunam ngata a saanka a palpaliiwen? Saanka a makaasideg iti anakko? Tata Tonio, pangaasiyo, saandak koma met a pawilan. Adaywam ti anakko. Saan a sika ti mangdadael iti masakbayanna. Nakaruaren ni Maureen ket agturong ditoy. Kumitaka iti likudam, tumaliawka. Tallo a natatayak a lallaki ket nagdadakkelda. Saanyo koma a dangran ni Nilo, Manong Leon? Nakitam? Maureen, agsublika iti uneg. Saan? No dinangranyo ni Nilo, kasla siak metten ti pinatayyo. Adaywam dayta a lalaki, kuna. Saanko nga adaywan ni Nilo, Tatang. Ay-ayatek la unay. Ket diak kayat nga adda dakes a mapasamak kenkuana. Maureen, no ay-ayatennak, sumurotka kaniak. Ania ti kunam? Leon! Lukobanyo dayta a lalaki! Nakababainen daytoy, Tatang. Uybuyaandatayo dagiti kaarruba. Pangaasiyo. No talaga nga ay-ayatennak, pumanawkan. Pannak koma. Ta ringisbakanta dagiti kakabsat ti nobiam. Uray man ket dadakkel ti bagida. Ibagam laeng ta subliantayda. Talaga a saandaka kayat a para ken ni Maureen. Ngem diak itulok a mapukawko ti nobiak, Bardo. Ay, nakasangpetka gayamen, anakko. Apay a saanka a nagdiretso idiay balay? Madanagankay sa la unayen nga isungsongko ni Nilo nga aginom, nana. Palpalag-anak laeng ti riknana. Patangkenek laeng ti nakemna, kunak koma. Ay, umaykan, Nilo, agawidtan. Mabiit laeng, nana. Agsaritakami pay ken Nilo. Pagtulaganmi no kasano a parmekenmi dagiti kakabsat ni Maureen. Saankay madanagan babaen iti tulongko. Ha, maitaraymo ni Maureen, ha, Nilo? Ay, amangan no ad-adda laeng a riribuk ti mapasamak. Saanmo a sugsugan ta anakko, Bardo. Talaga ngarud a saanda a kayat ni Nilo a para kenka. Ngem apay, saan a tubeng ti nabiit pay a padagam-ammoyo? Gapu ta inton bumaybayag, makapaginnadalkayto a naimbag. Dayta la unay ti pagsakitan ti nakemko, Celia. Makipagriknaak, gayyem. Agyamanak. Kasapulak a talaga ti mangpalag-an ti riknak. Ay, maasianak unay kenka. Ngem ania ngarud ti mabalinmo? Kayatda payen a dangran ni Nilo. Arig ta siak metten ti pinatayda, Celia. Maureen, adda ibagak, ha. Ania ngata no tingitingem a naimbag ta riknam? Ti kayatko a sawen, timbangem a naimbag tapno awanto ti pagbabawiam. Amangan no adda met kalintegan ti pamiliam. Agyamanak ta naurayka met laeng, Maureen. Ay-ayatenka unay. Ay-ayatenka met unay, Nilo. Imbatanakon iti panangarakopmo kaniak. Kababain kadagiti makakita kaniak. Apay koma a mabainka ket agayan-ayatta? Ammom kadi no ania ti nariknak idi dimo sinungbatan ti awagko? Nagbutengak, ta amangan no mangngeg ni Tatang. Diak kayat nga adda dakes nga aramiden dagiti kakabsatko kenka. No talaga nga ay-ayatennak, sumurotka kaniak. Mapanta iti adayo a lugar a saandata a matuntonan. Awan dayta iti nagtulaganta. Agsubliak idiay Hong Kong. Napatpateg kadi kenka dayta? Kasanoakon? Para iti masakbayanta, Nilo. Makatulong ti panag-abroadko tapno agparbeng ti pamiliak. Diak kayat nga adda dakes a mapasamak kenka. Diak mabalin ti agbayag iti daytoy a panagkitata, Nilo. Diak kayat a palusposan daytoy a gundaway. Ladingitek. Saanak a umannukot iti pampanunotem. Linibasakda Tatang. Ket no maduktalanda ti panagpukawko, amangan no dangrantak. Awan ti samirak. Mabiit laeng. Adda ibagak kenka. Dumngegka kaniak, Maureen. Girl, I need you. I need your love. Talaga a natangken ti ulom. Naglibaska ketdin a nakisinnarak iti daydiay a lalaki. Ammom a patpatkendaka dagiti kakabsatmo, ket saanda a maitured a madangranka. Apay ngamin a saandak a maawatan, Tatang? Palubosandak koma nga agragsak. Maawatamto met laeng a pagimbagam ti ar-aramidenmi. Panagriknak, ul-ulpitandak. Ania? Awan ti umuna a babawi, anakko. Awanton ti dumteng kaniak a sabali nga ayat. Mapaginnadayodakami man ken ni Nilo iti panagsublik idiay Hong Kong. Maudinton a pannakakitayo kaniak. Diakton pulos agawidan. Nataltalged pay ti riknak no agsublikan idiay Hong Kong tapno mayadayoka iti daydiay a lalaki. Diak kayat a pagbabawiamto ti amin. Amangan no dakayonto ti agbabawi, Tatang. Sumrekakon iti kuartok. Saanton a maulit ti panagkitayo. Saanmo koman a gamdaten ti aglibas. Nanang, itay pay laeng ur-urayenkayo. Nakasaritayo kadi met laeng ni Kapitan? Kayatnaka kano a kasarita, no siguradoka met laeng iti daytoy kayatmo nga aramiden. Nakasagana kano a tumulong ni Sarhento Paloran a Sangguniang Bayan. Kitaek man no adda pay maaramidan daydiay a lakay Tonio. Nakasaritam kadi ni Maureen maipapan iti dayta a banag? Wen, Nanang, immanugot. Kalpasan ti kasarmi, agsublinto met laeng idiay ballasiw a taaw. Ket ania ngarud ti serbina nga agasawakayo ngay no aginnadayokayto met laeng? Nanang, nataltalged ti riknak no kasta ti mapasamak. No kasta, saankan a makasubli ditoy Hong Kong, ta dayta ti nagtulaganyo ken Nilo? Diak namnamaen daytoy, Celia. Gapu ta naulpit la unay ni Tatang kaniak. Maragsakanak a malidayan. Maragsakanak para iti bukodmo a pagragsakan, gayyem. Ngem malidayanak, ta saanta gayamen nga agkita. Kailiwkonto dagiti nararagsak a panagkadkaduata. Agsublianto met la dita Hong Kong. Sipapalubos ni Nilo kaniak ta nagtulaganmi dayta. Ngem narikut sa daytoy, friend. No saan nga amannugot ti pamiliam iti pannakinobiom ken ni Nilo, anianto la ketdin no makiasawaka kenkuana? Nakasaritak ni Kapitan, Nana Sanang. Talaga a desididon ti gayyemko a mangasawa iti nobiana. Tumulong kano pay ni Teniente Paloran a makisarita iti ama ti nobiana tapno umannugot a makikasar ti anakna. Talaga nga ay-ayaten la unay ti gayyemmo ti nobiana. Nagkari met nga agbaliwen. Sumurotak no ania ti kunayo. No agpangaspangas dagiti kakabsat ni Maureen, siak ti mangbulbullo kadakuada. Ay, makaammon da Kapitan ken Teniente a makisarita. Saanda met ngatan nga agiskandalo. Kayatko la koma met a suportaran ni Nilo ket. Ay, agyamanak laengen, barok. Sige, makaammokayo. Sayang. Adu la ketdi nga arak ti mapagsasanguan. Ay, ket saan a maliklikan dayta, Bardo. Ngem no mabalin la koma, tapno naannayas ti saritaan, awan koma ti arak. Iti batog ti balay ti nagsardengan daydiay a lugan. Ni Nilo. Ad-addan ti panagnerbiosko. Da Nilo. Sunodan sa dagidiayen. Insagannaak ti yayda. Nakatadtadem ti maysa iti daytoy balladawko. Tatang. Natangken ti ulo ni Nilo. Uray man pay ketdi kalaingan nga albasiado ti kaduana. Dagitadan, Tatang. Malasinko ti maysa a kaduada. Kapitan iti kabangibang nga ili. Ken nasino pay daydiay? Ni Teniente Paloran. Ay, talaga a nagsigurado dayta a Nilo. Ket sika, Maureen, mayatka metten a makiasawa kenkuana? Pinagbatika kalpasan ti pannakatinong ti kasaryo ken ni Maureen, Nilo. Kayatkayo a kasarita a naimbag. Agyamanak ta saankayo a nagkedked nga agkasarkami ken ni Maureen, Tata. Ay-ayatek unay ti balasangyo. Gapu ta dayta ti pangngeddeng ti anakko. Kasla matay metten a mapukawnaka. No ania la unay ti nagayatan kenka ti anakko, ket saankayo met unay a nagam-ammo. Tatang. Pangngeddengmo daytoy. Sapay koma ta dikanto agbabawi. Pulos a saanto nga agbabawi ni Maureen, Tata. Agpadata a lalaki, Nilo. Sapay koma ta lalakika a kasarsarita. Ingungotenmi la unay ni Maureen. Saanna a pulos napadasan ti nadangran. Ultimo murdong dagiti ramayna. Ket saan koma a sika ti mamagsangit kenkuana. Saanto, Tata. Masapul a takderam dayta a saom. Dayta laeng ti maibagak. Este, Tatang. Kas imbagak kada Kapitan itay, saanmo a mabalin nga isangpet ni Maureen idiay balayyo. Agkasarkayo pay. Girl, I need you. I need your love. Daytan ti nagbilibak kenka. Talaga a siniguradom a maasawam ni Maureen. Talaga a dayta ti planok, Bardo. Saan a nagbalin ni Tata Anton. Awan met gayam naaramidanda, agraman dagiti kakabsat ni Maureen. Agasem ngamin ti kinabileg dagiti albasiador. O sige, agrambakta ngarud. Ay, Bardo! Ha? Saanmo nga isungsong ni Nilo? Mangasawanton, ket masapul nga ipamaysanan ti agsingsingpet. Nakayo met, nana. Babainandak man laengen. Inton mangasawa ni Nilo, saannanto a maaramid dagiti nakairuamanna. Isu nga ita ta agpakadan iti kinabarona. Ipapasna. Kablaawanka gayyem. Naragsakak para kenka. Sayang, ta diak madar-ayan ti kasaryo ken ni Nilo. Ken saankan a matuloy iti panagsublim ditoy Hong Kong. Agsubliakto met laeng, Celia. Kalpasan a makapagkasarkami ken ni Nilo. Palubosannaka ngata? Nagtulaganmi dayta ken ni Nilo. Uray, ta agbakasionakto metten inton umay a tawen. Umaykayto sarungkaran. Oh, ania ngarud ti marikriknam itan? Diak mailadawan ti marikriknak, Celia. Diak namnamaen a makikasarakon. Talaga a nagdaras unay dagiti pasamak. Oh, makababawika kadi met laeng? Saan. Saanko koma a kayat a babalawen ni Tatang ken dagiti kakabsatko. Ngem kasla isuda ti nangiduron kaniak no inikkandak koma iti wayawaya. Adda ditan, Maureen. Ti la idawdawatko a kas gayyemmo, sapay koma ta naragsak ti panagdennayo nga agassawa. Ay, sika met gayam ti agur-uray a sangailik, Tonyo. Isi, abalayan. Ania ti maipaayko? Kalpasan ti panagsukon ni Nilo ken ni Maureen tapno asikasuenda dagiti dadduma a masapulda iti panagkasarda, immayak tapno kasaritaka. Ania kadi daydiay, abalayan? Nabartak unay dagiti pasamak. Saanak nga agdamag maipanggep iti kinatao ti anakmo, gapu ta saanen a maibabawi pay. Adda la kiddawek kenka, abalayan. Ibilangmo koma a kas pudno nga anakmo ti anakko. Ay, uray dinak immay kasarita, talaga kasta ti aramidek, abalayan. Namnamaem nga adda iti natalged a kasasaad ni Maureen. Sapay la koma, ta saanmo a dadaelen ti panagtalekko kenka, Sanang. Kellaat a nagkapsutak. Isu a nagsubliak ditoy kuartomi ken ni Nilo. Naimas pay laeng ti turog ni Nilo ket aldawen. Nilo, agriingkan. Apay aya? Disturboka iti turog. Aldaw ngaruden. Ay. Saanka kadi a mapan agtrabaho? Sadutak. Makaturturogak pay laeng. Kasano ngarud nga agbiagta no saanka nga agtrabaho? Parikutmo daytan. Saanko a parikut. Nawadwad ti kuartata idi nagkasarta. Ken apay, naibus kadin ti kuartam a nag-abroad? Ha? Ania ti kunam? Pudno kadi ti mangmangngegko kenka, Nilo? Kellaat a nagkapsutak. Isu a nagsubliak ditoy kuartomi ken ni Nilo. Naimas pay la ti turog ni Nilo ket aldawen. Nilo, agriingkan. Apay aya? Maningsingaka iti turog. Aldaw ngaruden. Saanka kadi a mapan agtrabaho? Masadutak. Ken makaturturogak pay laeng. Kasano ngarud nga agbiagta no saanka nga agtrabaho? Parikutko ketdin dayta. Nawadwad ti kuartata idi nagkasarta. Ken apay, naibus kadin ti kuartam a nag-abroad? Ania ti kunam? Pudno kadi ti mangmangngegko kenka? Saanka man a maningsinga, ha, Maureen? Sige, rummuarkan iti kuartok. Ituloyko pay ti maturog. Agdaluskan! Denggennak koma. No masadutka nga agtrabaho, kasano ngarud ti biagta? Ania a masadut? Inasawaka koma pay no saanka a kabaelan a biagan, ha, Maureen? Dikan sa makaaw-awat. Adu pay la ti kuartata. Sige, rummuarkan. Nagsubliak iti kuartota a nakapsutak. Apay, aniat mapaspasamak kenka? Ditoy pay kuarto nga agduloka. Inka idiay kusina. Madi a talaga ti riknak. Nakapsut ken maulawak. Bumangonka koman. Kuyogannak iti ospital. Diak kabaelan a talaga. Talaga a sika a babai. Disturboka. Apay, aniat mapaspasamak kenka, Maureen? Dandani agpadatan a napaidda iti kama. Pangaasim, ipannak koman iti ospital. Talaga a nalaingka a lalaki. Bilibak kenka, Nilo. Masikog gayamen ni Maureen. Daydi ngamin a kinapintasna. Masapul ngarud nga agrambakta. Ay, ania koma ti rambakanda, pare? Gapu iti panagsikog ni Maureen, saanen a matuloy nga agabroad. Ania? Oh, katawaannak pay laeng. Amangan no magastos ti kuartami idi nagkasarkami. Magastos iti panagganakna. Uray saan nga agabroad no agutangkaminto. Oh, kunak man no talaga nga ay-ayatem ni Maureen. Ania dayta nga ibagbagam? Inasawak pay ngarud no diak patpatgen wenno ay-ayaten. Huh. Dandaniak pay naisagmak iti katugangak kadagiti bayawko. Ngem ti nagtulaganmi, agsubli idiay Hong Kong kalpasan ti kasarmi. Oh, kakaskasaryo, sa panawannaka. Maituredmo ngarud. Ket no dayta ti kayatna. Ken maysa, ambisioso daydiay a lakay. Bay-am man pay la dayta a panunoten, pare. Aginumta ketdi. Rambakanta ti iruruarton ti juniormo. Oh, nagsublika gayam a nagidda toy kuartoyo ken Nilo, Maureen. Ania kadi a talaga ti marikriknam? Nakapsutak la unay, nanang. Maulawak. Pasensiakayon, saankayo a matulongan kadagiti trabaho ditoy balay. Maawatanka. Kasta laeng ti kapigsa ti aginaw. Amangan no lalakinto ketdi dayta anakyo. Ni Nilo, nanang, sadino ti ayanna? Nay, saan kadi a nagpakada kenka? Amangan no simrek iti trabahonan. Iti daydi aldaw a panangkuyogna kaniak a nagpadoktor, rimmuar met la a dagus idi makasangpetkami. Nabartek a simmangpet. Kua, balasangko. Amangan no naragsakan laeng, ta agdadagsenka. Mariknak ngamin a kasla saan a naragsak iti panagsikogko. Ay, anakko, aya. Ala, panawankan. Adda pay ngamin asikasuek iti likod. Ay, kasano met ngamin? Baybay-an met dagiti karruba dagiti tarakenda a kalding. Dinadaeldan dagiti mulak a kamote. Girl, I need you. I need your love. Ooh. Nabartekka manen a simmangpet, Nilo. Dika met la agnakemen, anakko. Agbalawen ti asawam. Ania nga agbalaw nga ibagbagayo, nanang? Timpuaren ti ugalim. Amangan no makababbabawen ta mausigna ngata a nakiasawa kenka a saanna a naammoan ti pudno a kinatao. Di pumanaw no isu ti kayatna. Nagadu a babbai dita. Ania? Ay, mangngegnaka ti asawam, masakitan la ketdi. Kalpasan ti dandani pannakaisagmakmo tapno maasawam laeng ni Maureen, ita kasta ti ibagbagam. Ustonan, baby. Saankan nga agsangit. Adtoyen ni Mami. Patpatgenka la unay, anakko. Maibuyogak iti panagsangsangit ti anakko. Awan manen ni Nilo. Napatpateg ti bisiona, ngem dakami nga agina. Kakaasiak nga agilimed no sumarungkar ni Tatang. Gapu ta amangan no ania ti aramidenda kadagiti kakabsatko. Diak kayat a mangngegan ni Tatang ti panangbabalawna kaniak. Diak namnamaen nga agsagabaak la gayam iti denna ni Nilo. Mano pay la a tawen nga agdeddennakami. Naimbag a bigatyo, Nana. Siak ni Celia. Gayyemko ken nakatrabahoak ni Maureen. Ay, dumanonka. Simmangpeten ni Celia. Maureen, kumustakan gayam? Uy, daytoy kadin ti anakmo? Matmaturog sa met? Nakaturog iti panangilili kenkuana. Agsangsangit pay la itay. Ay, iyegmo kaniak ni Junior. Ta dika ket kakaasi a mangub-ubba kenkuana. Tapno makapagsaritakayo a naimbag dita gayyemmo. Ala, ta innak ipaidda idiay kuartoyo. Dayta koma ti planok, ta nalpasen a nagtulagkami ken ni Nilo nga agsubliak idiay Hong Kong kalpasan a makapagkasarkami. Ngem, nagsikogak met. O, ti nasayaat, addan anakmo. Inton addan 2 a tawen ni Junior, planok ti ag-apply iti ballasiw taaw. Kasaritakto a naimbag ni Nanang, ta anusanna nga aywanan ti apokona. Ay, ket wen a, para iti masakbayan ti anakyo met laeng. Ket kumusta ti panagdennayo nga agassawa? Saan gayam a bareng-bareng ti panagasawa. Saan a kasla panangisubo iti napudot nga innapoy a mabalinmo nga iyula no masinidka. Diak met ngamin namnamaen. Maureen, addan sa kayatmo a sawen, a? Saanta a pagsaritaan dayta, Celia. Kakaisuna, nabayagen a saanta a nagkita. Mailiwak la unayen kenka gayyem. Sika ti immuna a nalagipko idi nagawidak. Oh, awan sa met ti asawam? Diak ammo no sadino ti napananna. Kayatko koma met a maam-ammo. Wen gayam, dandani nalipatakon. Adda pasarabok para kenka ken iti anakmo. Diak la ketdi nagbiddut iti panagkitak. Kunakto pay, naglokon. Al-aldawenna ti aginum. Oh, Tatang. Naglaingkan. Al-aldawem ketdin ti agin-inum iti nasangar. Kunak man no nasingpetka. Awan kadi trabahom? Nabayagen nga istambayak, Tatang. Awan gayam natalged a trabahom. Unayen a pannakailaw-an ni Maureen. Umaykayo agyan idiay balay. Saan a maputpot ti trabaho iti talon ken bangkag. Addanton panggedak inton lawasna, Tatang. Imbes a ti panaginum ti aramidem, tulongam koma ti asawam a mangaywan iti anakyo. Bay-am a ni Leon ti mangaw-awir ken ni Junior. Naimbag ta insarungkarmo ti anakyo tapno mailiwmi. No saankayo met ngamin a sumarungkar idiay balay, Tatang. Amangan no saanak a makapagteppel, ket ania ti maaramidko iti nalaing ken artek nga asawam? Tatang. Naimbag ta immayka tapno makasaritaka. Nakitak ti asawam nga agin-inum iti nasanger a bigbigat. Ammom kadi nga adda bisio ti asawam? Kanayon a bagbaga ni Nanang, Tatang, ngem saan a mangipangpangag. Bay-anyo ta kasaritakto. Daytoyen ti kunkunak kenka. Nagdarasudoska a nakiasawa, idinto ta dimo am-ammo a naimbag ti asawam. Ania nga ita, kaska la naaw-awanan iti lalaki? Salbag! Girl, I need you. I need your love. Ania ti imbagbagam idi kaniak, Sanang? Aywanam a naimbag ni Maureen. Ingungotem kas pudno nga anakmo. Ngem ania ti ar-aramiden ti anakmo? Akuek nga adu ti bisio ti anakko. Kanayonko a bagbagaan. Ket saanna met a dinangdangran ni Maureen. Siguradoka iti dayta? Saan a pisikal a panangdangran ti panagbalin a naranggas. Idi la ubing a nagsangit ni Maureen. Kasaritakto manen ti anakko, abalayan. Awan sabali a pampanunotek no saan a ti pagimbagan dagiti annakta. Ha! Adda basolmo. No imbagam koma a dagus kaniak ti kababalin ti anakmo, diak intulok nga asawaenna ti anakko. Diak kayat nga agsagaba ni Maureen. Agasawakamin ken ni Maureen, Nanang. Awan bibiangna iti biagmi. Saan koma met a kasta ti kinasabrak ti panagsasao maipanggep ken ni Tatang. Kas nagannak, karbenganda laeng ken ni Nanang ti mangkita iti pagimbaganta. Saan a sika ti kasarsaritak. Ay, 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 saanmo a pukkawen ti asawam, Nilo? Nilo, kaanoka kadi nga agbaliw? Kayatmo kadi a dumakkel ti anakta a makitana dayta nga ugalim? Ania ti pagtungpalan ti biagmo no dayta la agbisio ti ar-aramidem? Talaga kadi a saanka nga agulimek, a? Ay, no saanak a makapagteppel Ay, Nilo. No pagragsakam ti mangdangran kaniak, itayak ti balik. Ay, ay, ay. Agparbengka, Nilo. Dungdungngoen ti asawa, saan a dangran. Diak ipalubos a dangram ni Maureen, ta nagkariak ken ni Tonio nga amana. Naimbag pay a siak ti dangramon. Kagapgapok idiay Manila a nangipagna kadagiti papelesko iti panagsublik idiay Hong Kong, Tatang. Ngem agsubliak met la a dagus. Ken mabalin a daytoyen ti maudi a pannakakitayo kaniak. Saanka kadi a mailiw a mangpanaw iti anakmo? Mano la tawenna? Makasangitak, Tatang. Ngem masapul nga agsakripisioak para iti masakbayan ni Junior. No saan koma nga inutil ti asawam, saan koma a masapul nga umadayoka a mangged. Ngem nasaysayaat no agabroadka. Saanmonto pay ketdin a sangpetan, a? Tatang, ammok a babalawendak. Nagdarasudosak a nakiasawa. Talaga met. Ngem saanmon nga ipalagip dayta. Agsakit lang ti nakemko. Ammok a makumikongkayo kadagiti kakabsatko iti talon ken bangkag. Isamirayo koma a sarungkaran ni Junior. Kasaritakto pay ketdi ni Sanang a. Ta sublatenmi ti apokomi. Ket inton agadalen, ditoyen nga agnaed. Uray ta maestra ti asawaen ni Leon, maiwananna. Madi ti riknak a mangbuybuya kenka kabayatan ti pannaturogmo, anak. Ngem, nasaysayaat a matmaturogka iti papanawko. Ta ammok nga agpadata laeng agsangit. Ania kadi ti oras ti luasmo, Maureen? Alas 10, Nanang. Madamdama pay, dumtengen ni Manong Leon a mangsukon kaniak. Kaduana ti nobiana a maestra. Nanang, saanyonto koma a baybay-an ni Junior. Ala, siak ti makaammo iti anakmo. Ayan ngata ni Nilo? Ammona kadi nga agluaska? Ilikliklikanna ngata ti panagkitada ken ni Manong Leon. Ay, anian diay anakko. Rummuarak biit ditoy kuarto, Nanang. Ay. Amangan no malukag ni Junior. Sige. Kasaritak biit ni Celia. Hello, Celia? Oh, kumustan gayam? No diak agbiddut, inton maminsan nga aldaw ti flight mo? Agluasak ita a rabii. Ay na, magagaranak la unay a makakita kenkan. Ket, kasano ti anakmo? Aywanan ni Nanang. Masapul nga agsakripisioak para iti masakbayan ni Junior. Taltalekmo pay, Pare Nilo. Sika ti sigurado, ta agaw-awatka laeng iti dolyar. Ngem, saanka kadi a mailiw iti asawa? Napintas. Kaub-ubinganmo pay. Dimo panunoten dayta, pare. Mabiit laeng. Asino daydiay a babai? Nagpudawen. Ha? Daydiay? Ket no ni Lucy, dimo malasin? Nabayag a nagtrabaho idiay Manila, isu a napudaw. Nakapimpintas met nga agpayso. Ituloymo ti aginum ta kamakamek, ha? Kapampanaw ti asawam, mailiwkan kenkuana. Oy, oy, oy. Agan-annadka ken ni Lucy. Amangan no makurienteka. Talaga a makagargari ti kinapintasna. Sige, panawanka pay. Ay, dandani la ngaruden napatugaw. Ituloyna pay laeng ti nangkamakam ken ni Lucy. Dina maawatan ti kayatko a sawen. Makaammoka man laengen. Oh, manartaraigid manen dagita luam, Maureen. Ay, dimon sa met maibturan ti ilimo idiay anakmon. Amangan no makaaw-awidkan. Sakbay nga immayak ditoy pagpasiaranta, inawagak. Tallonto pay la ti tawenna ngem naglaing nga agsaon. Ay, masiribto la ketdi diay anakmo. Diak nalapdan dagiti luak kabayatan ti panagsarsaritami. Ania la ket ngamin a pannakailaw-anko. Ay, bay-amon a panunoten ti panagbiddutmo a nakiasawa. Adda nagimbaganna ta addan anakmo. Isu ti liwliwam ken sarukudmonto inton saankan a makabalin. Oh. Naammuan ngata ni Nilo nga inawagak ti anakko? Hello? Hello? Ania met ni Nanang? Immawagka la ngaruden. Agpaw-itka man iti kuarta. Ania? No kaano laeng a nagpaw-itak? Naibusen? Ket nasurok pay la a dua a lawas ti napalabas? Manataraigid manen ti luam, Maureen. Dimon sa met maibturan ti ilimo idiay anakmo. Amangan no makaw-awidkan. Sakbay nga immayak ditoy pagpasiaranta, inawagak. Tallonto pay la ti tawenna ngem naglaingen nga agsao. Masirib ti anakmo. Diak nalapdan dagiti luak kabayatan ti panagsarsaritami, Celia. Ania la ket gaminen a pannakailaw-anko? Bay-amon a panunoten ti panagbiddutmo a nakiasawa. Adda met la pagimbaganna ta naaddaanka iti anak. Isu ti liwliwam ken sarukodmonto inton saankan a makabael. Oh. Naammuan ngata ni Nilo nga inawagak ti anakko? Hello? Ania metten ni Nanang? Immawagka met laeng. Agpaw-idka man iti kuarta. Ania? No kaano laeng a nagpaw-itak? Naibusen ket nasurok la a dua a lawas ti napalabas? Ania aya ti nangigastosam? Pinagbisiom sa met laeng. Awanen ti adu a saludsod. Agpaw-idka a dagus. Malaksid no kayatmo a mabisinan ti anakmo. Kayatnak pay a konsensiaen. Sika ti kadendenna ti anakta, Nilo. Adda kenka no ipalubosmo nga agbisin ti anakta. Agtrabahoka ngamin, ta dika mangnamnama lattan iti ipaw-itko. Agsubangkayon sa metten nga agasawa. Oh. Asino daydiay nangngegko a nagsao? Ni Celia. Kaduak ita a nagpasiar. Biangot man dayta a babai. Sige, makaammoka no dimo kayat ti agpaw-it. Bye. Kasano dayta? Ad-addan sa la ngarud a nakaunget ti asawam gapu iti pannakibiangkon. Nangngegko ti nagsaritaanyo nga agasawa. Aniaka ngamin aya, Nilo? Dika la mabain. Mangnamnamaka iti ipaw-it ti asawa? Saanyo man a rubruban ti pungtotko, Nanang. Ay, anakko, saannak koma a kagura. No kaano la ngamin a nagpaw-it ti asawam. Imbes nga agpaay ken ni Junior tay pagbambanogan ti asawam, napatpateg pay ta bisiom. Ditaka man laengen! Makabuisit! Ay, Apo aya. Kagurana ti panangbagbagak kenkuana. Ay, ti pagdanagak, kasano no maammuan ni Tonio ti kasta, uy? Agunget la ketdi. Sano rumaman ketdi dagiti lallaki a kakabsat ni Maureen? Ay, sus, dakes, ay. Sika man ngatan ti siguradon. Nagpaw-it la ketdi manen ni baketmo, Pare Nilo. Saanka man a tumanagari, pare. Uminumka latta. Agordarak pay iti mainum ken pulutan no maibusta daytoy, ha? Sabali lang agpayso ti adda ti asawa iti ballasiwta, ania? Dumagayak manen. Dayta met agselselpon ti ar-aramidem. Mailiwka man ngatan ken ni Lucy. Naumaakon ken ni Lucy, Pards. Pimmugot ken limmukmegen. Napimpintas daytoy kateteksko. Kaamodaka a talaga dagiti babbai no ammoda nga adu ti kuartam, pare. Isu ngarud nga agpapapasakon, pare. Ammom, saan a maipaay ni Maureen ti pagragsakak. Nagrigat la ketdin aya. Nairana met nga adda napanan ni Leon. Ni Nilo. Unayen ti manugangko. Saan man ngata nasimrek iti trabahona? Ne, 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 ne. Asino daydiay a babai? Kamakamek. Oh. Nilo! Tatang! Asino dayta a babai? Kua, Tatang, kasinsinko. Kagapgapuna idiay London. Saannak nga allilawan. Ket sika, babai, adda asawa daytoy a lalaki a kaduam. Tatang. Adda iti ballasiw taaw ti anakko nga agsaksakripisio kalpasanna? Ha? Saan a mabalin a di maammuan ni Maureen daytoy. Tatang. Ken kasaritak ni nanangmo, ulbodkayo nga agina! Girl, I need you. I need your love. Nasayaat a matmaturog ni Junior. Tapno saanna a mangngeg ti pagsaritaanta, Sanang. Ayan ti nalaing nga anakmo? Saan pay a simmangpet, abalayan. Nagdamagak itay ken ni Bardo, ta isu ti kanayon a kakuykuyog, ngem saanda kano met a nagkuyog. Saanda nagkuyog, ta babai ti kaduana. Abalayan. Saanka a makasungbat ta pudno ti kunak, saan kadi, abalayan? Sapay koma ta saanmo a panunoten a panuynoyak ti anakko, Tonio. Kanayonko met a bagbagaan. Makapungtotak iti pannakakitak iti anakmo adda kaduana a babai. Kaasi met ti anakko nga agsaksakripisio a mangmangged iti abroad, idinto ta busbusbosen laeng ti anakmo ti pawpaw-itna. Pagbisbisiona, imbes koma nga agpaay koma kadakuada nga agama. Kasaritakto manen a ni Nilo, abalayan. Ngem ania ti pagnaan ti pannakisaritam kenkuana? Ipangpangagnaka kadi? Ha! Ballaaganka, Sanang. No dimo mapagbaliw ti anakmo, alaek ni Junior iti sidongmi kadagiti kakabsat ni Maureen. Ay, ket no kasta ti pagayatanyo ken mapagtutulaganyo kada Maureen, awan ti mabalinko. Talaga nga awan. Uray man ketdi itan, mabalinko nga ala ni Junior. Ay, saanka koma nga agdarastudos, abalayan. Agsaritakayo pay iti anakko. Ti anakmo ti darasudos. No di agbalbaliw ni Nilo, agsinada laengen nga agassawa. Saan, Tatang. Pangaasiyo. Diak kayat nga agsinakami ken ni Nilo. No ania ketdi ti nakitam iti daydiay a tao? Denggendak koma, Tatang. Kababain no marakrak ti pamiliami. No agsinakami ken ni Nilo, ti anakmi ti maapektaran. Dayta koma ti pinanunotmo. Alaenmi laengen ni Junior iti sidongmi. Amangan no ania ti panunoten ni Junior. Naganus pay la ti panunot ti anakko. Ket diak kayat a mangipaay laeng daytoy iti pakariribukanna. Man-ano aya no sublatenmi? Agkasingedda ken ni Leon. Kastoy latta ngaruden. Siak ti pangipaw-itam iti agpaay kadagiti agama, ket siakto ti mangyawat ken ni Sanang. Mabalin met a kasta. Talaga a mabalin. Ngem saan a maikkan iti pagnakpan ni Nilo. Saan nga agbaliw daydiay. Kasaritakto man la ngarud ni Nilo, Tatang. Kasarita, kasarita. Saanen a masapul. Nasaysayaat no pagsaritaanmi met la nga agasawa dayta, Tatang. No pay nasakit kenkuana, ta kaawatan nga awanen panagtalekko kenkuana. Idi pay la kalman a diak maawagan ni Nilo. Iranrantana ngata ti saan a mangsungbat. Wenno, ammonan a naidanon kaniak ti kaadda ti pagmamauyonganna a babai, ket likliklikanna ti panagsalangatko kenkuana. Ania kadi manen ti pakaburiburam, Maureen? Diak maawagan ti asawak, Celia. Kasaritak koma a ni Tatang ti pangipaw-itak iti kuarta a kasapulanda ken ni Junior. Oh, napintas dayta a napanunotmo. Ket ni Tatangmon ti mangyawat ken ni Nilo. Saan kano a kayat ni Tatang a kasarita ti asawak. Amangan no saan a makateppel ket makapaglinnaw-anda. Apay koma a sungbatak ti awag ni Maureen? Ammokto met laeng no ania ti ibagana kaniak. Awan makalapped iti kayatko nga aramiden. Uray man ketdi ikabbalayko ni Fiona. Uray ta asawakto met latta ni Maureen. Asawak, uray adda iti adayo. Isu nga agsapulak iti mangparagsak kaniak. Daytoy makalawas la para gastos da Nilo ken Junior ti yawarko kenka, abalayan. Ay. Uray ta adda met motor ni Leon a mangitulnogto kaniak. Ngem kayatko a siguraduen nga agpaay iti taraonda nga agama daytoy a kuarta. Kasaritakto ni Nilo, abalayan. Sika pay ketdin ti gumatang iti kanenda. Uray ta mairamanka met. Ay. Ilasinmo laeng ti para merienda ti apokota. Ay, sige, abalayan. Matungpal ti kasta a pagayatam. Ngem kaasi ni Apo Dios ket makatrabahoak pay met iti agpaay kaniak. Isurotmo koma ti anakmo. Uray makaimula laeng koma iti mais wenno mani. Ay. Saan a dayta la agbisbisio ti ar-aramidenna. Ha! Makaalanto ngata iti sakitna iti babbai. Dayta ti nagtulaganmi ken Tonio, Nilo. Saanmo a masalungasing dayta, ta inton maminsan kano met, ni Leon ti mangyawat ti para gastosyo nga agama. Ania? No koma sungbatam ti awag ti asawam, ket maammuam koma ti nagtulaganda ken Tonio. Nanang, saan a mabalin dayta. Asawanak ni Maureen, ket siak laeng ti adda karebbenganna a mangiggem iti ipaw-itna. No saanmo koma nga pagbisbisio ti ipawpaw-itna, saan koma a kasta ti mapasamak. Ha, kasaritak ti asawak. No idi koma pay ket pinanunotmo dayta, Nilo, saan a kastoy ti pagtungpalan ti amin. Girl, I need you. I need your love. Agyamanak koma, ta naurayko met laeng a sika ti mangawag kaniak. Ngem ammok nga inawaganak ta kayatnak a salangaden. Agasawata ngem ni tatangmo ti tungtungpalem, Maureen. Ammok nga isu ti nangibaga nga aramidem daytoy. Nasakit kadi ti nakemmo nga awanton ti pagbisiom? Maasianka koma kaniak, Nilo. Saanmo a pagbisio dagiti ipawpaw-itko. Agtrabahoka. Agbaliwka koman. Wen, agbaliwak. Ngem baliwam ti pangngeddengmo. Insingasing ni Tatang a daytoy ti aramidek tapno saan a ti anakta ti kakaasi. Isu a ladingitek. Ket ulitek manen. Agtrabahoka, ta dika la mangnamnama kaniak. Nagsapatata iti sangoanan ti altar idi nagkasarta, nga agbinnuligta iti rigat ken nam-ay. Nagadu nga ibagbagam. Dimdemngan koma ti ararawko kenka, Nilo. Maasianka koma kaniak. Nasayaat la unay dayta a pangngeddengmo, Maureen. Nasken nga ikkam iti pagnakman ni Nilo. Maibagak amin dagitoy, ta nasingedka a gayyemko, Celia. Awan sabali a pangiyebkasak iti parikutko. Ay, nagrigat ket gayamen ti makiasawa. Gapu ta ni, nakatumpongka iti naranggas ken agsusukot ti bisiona. Sugal met ti pannakiasawa, Celia. Saan koma a dayta ti pakaubayam tapno saankan a makiasawa. Nagbiddutak laeng iti pangngeddengko. Ala, saanmo a degdegan ti marikriknam a sakit. Naawatkon ti amin, ket masapul a takderak. Ibturak amin a saem. No nasken nga agbalinak a martir gapu ken ni Junior. Nasakit ti ulok. Ramramen manipud iti teltelko. Sagpangato, agingga iti mugingko ken uray iti pispisko. Kasla makullaapan pay ti panagkitak. Nilo. Ania dayta? Ay, liklikam ngaminen ti agbisio. Aglalo ta ne. Dika met ngarud agsapul iti panggedam. Nanang, nabayagen a diak nakaraman iti arak. Ay, maragsakan la ketdi ti asawam no agbaliwkan. Nasakit ti ulok. Bumangonka ngamin. Inka agtimpla iti kapem. Ket, ania ngata no inka agpadoktor? Ne, awan la ngaruden igatangko iti arak. Pagpadoktor la ketdin. Naikawak laeng iti pudot ti panawen idi kalman. Napilitanak a napan nakimula iti balatong, salbag. Kunak la ketdin no saannakon nga italtalek, Nilo. Bukbukodam sa met lattan ti ipawpaw-it ni baketmo. Saanen a kas idi a mailibreka, Bardo. Saanen nga agdirdiretso kaniak ti paw-it ti asawak. Isu met la gayam a masansan a makitkitak ni Leon a mapmapan iti balayyo. Inasiggannak pay ketdi. Ket ania ti imbagana? Inawismo koma nga aginum daydiay a kalbo a kabsat ti asawak. Kasla malalaki ngarud unay. Dinamagna no kanayonta nga agkuykuyog. Oho. Dimo ibaga a nagbutengka kenkuana, pare. Ha? Daydiay a kadakkel ti bagina. Nagtayag pay. Oh. Nagguapam ngarud, ta nasipngetanka. Ay, napanak man nakiraep. Nasakit ti siketko. Sa ket nasakit pay ti ulok, salbag. Agawitakon. Daytan ti nagbaliwam. Ay, dika koma agpagatang iti motormo, ta agpasadaka laengen. Uray man nagdamagka ken ni Nanang Maureen, nagbalbaliwakon. Nabayagen a diak nakaraman iti arak. Awan pay permanente a panggedak, ngem an-anusak ti makitegtegged iti inaldaw. Nasayaat no nagdamagkan. Para met la iti anakta. Kua, adda koma kiddawek kenka ket igatangannak man iti motorko. Adda nakitak a lako a sidecar. Agpasadaak iti tricycle. Adda kadi ni Nanang dita asidegmo? Adda. Agay-ay-ayam ni Junior itay, ngem rimmuar. Kasaritak man. Awit laeng. Nang! Nang! Oh. Kasaritannakayo ti asawak. Pagduaduaannak ketdin. Daytoy ti cellphone. Hello, balasangko. Nanang, nagbaliw kano ni Nilo. Kabaelanna met gayam no kayatna. Agpagpagatang iti motor. Ay, makaammokayo nga agassawa nga agsarita iti dayta, anakko. Ay, damdamagen gayam toy anakyo no kaano nga agawidka. Mailiwsa la unayen. Tingitingek pay la ti amin, Nanang. Al-allukoyennak ti amok a babai a diak pay la agawid. Itedna kano a kuarta ti pagpletek iti eroplano. Ngem mailiwak met la unayen ken ni Junior. Amangan no saannakton a mabigbig. Diak kayat a kaguranak ti anakko. Ala ket adda kenka dayta, anakko. Girl, I need you. I need your love.